Yr hyn da ni'n obeithio i gyflawni trwy fod ar rhan o'r cynllun Hyrddod ydy y gallwn ni adnabod y defad ymogiad sy'n perfformio sala a gallwn ni wedyn werthu rheini oddi ar y ffarm fel bod ni'n bridio o'r defad sy'n perfformio ora. Os da ni'n gwneud hynna hunan flynyddol, dwi'n licio meddwl y byddwn ni'n symud ymlaen achos yn y pen draw trio gwneud bywoliaeth ydyn ni yma. Defaid Mynydd Cymraeg ydy'r ddiadell ac wedyn da ni'n gaeafu ar draws 100 o wynbenyw. Maen nhw'n mynd o'ma bob gaea. Da ni'n gwerthu'n wyn ar y bach ac yn mynd i lafdu. Falle nhw'n ni werthu chydig o stoc fridio adre ar y buarth ac wedyn da ni'n gwerthu mogiad 3 a 4 oed yn flynyddol yn y selimogia. Dwi yn obeithiol am y dyfodol. Yn y pen draw mae bobl angen, mi fydd bobl angen bwyd. Mae'r incwm sy'n dod i mewn i ffermwyr yng nghefn gwlad, mae hwnna yn ei dro yn cael ei wario o fewn y gymdogaeth da ni'n byw yn ni.